nalunngeriikkassitut, ukioq kingullermik feriarpunga tamaanga Sverigimut ataatissama imaattuanut, sommerhusianut. Taamani appakooq ilagivara Tariaq, aamma takusimassavarsi arlassi. Ataatsimut eqqaassagaanni una feria immaqa nuanneqaaq aamma ingammik aamma telefonimiikkama angutit inuusuttunnguit marluk naapippakka video isiginnaartarsimanerara aamma taanna alutornalaarpoq. So I'm not used to it. Taanna misiginikuunngilara iluamik soorlu assileqatigilaarsinnaanngilaq soorlu tamakkua. Ullut siulliit eqqissisimalaarpugut maani seqinnisaarlutalu kiassuataani. Taamalaarluta Umeåmukarpugut, som er cirka 700-800 kilometer avammut, Leifip taakani imaattoqarami, paneqarami, qitornaqarlunilu børnebørn, barnebarn, taavalu lejlighedeqarami tappikani. Tappikani biilerpugut, takkajaajuvoq cirka 4-6 timer biilerluta ingerlaarparput neqattaarujoorluta. Taava ulluinnarni tappikaneerluta aamma utimut tunuaniinnangajappunga biili issiaviit tunorlerni sinittaajorpunga. Taava maanga uteqqaarluta Stockholmiliarpugut, biilit qanganisat alakkarlugit, Stockholm Car Meet. Taava Leifip Ford Mustangi 1965-iminngaanneersoq taakku atorlugit taakunngarpugut, aliikkutarujuk aamma alutornarpoq biilit qanganisarpassuit. Nutaallu Amerikkarmiuunerusut aamma takuagut. Ilaatigut Camaro taamaattut imaattuninngaanneersut, Transformers taakku takuagut aamma aliikkutaaqaat. Taamalaarluta Ljusdaliliarpugut ullualunnguit. Taakani aamma biilit qanganisarujussuit aamma takuagut aliikkutaavoq aamma. It's not exactly Nashville, but it's good enough. It's not exactly Nashville. Around the corner. Taava siumut utimullu biileqattaaginnarpugut, taanna naggataaserpukka annernarsingajaleraluarpoq peqingaannagukkami. Taava ullut kingulliit maani sommerhusimi ulaperujoorpugut manna suli aallattaallutigu, aamma eqqissisimaarnaqaaq nuannerpoq taavalu toqqissisimanarluni soorlu nipaattunnguammat soorlu biileqarpianngilaq, biilit saneqquttut motorcykelit sanioqquttut. Ima qaqutigut tusarsaasarput. Taava orpippalaaq naasut. Taava silaannarik taanna iluaqutaasorujussuuvoq maani illitsiarnani. Feria tamaat killittariaqalertoq soorlu. Immaqa naggattut. Maanngaanngilaq taava ima suleqattaarnikuunermut taavalu pisimasut artornalaarnikuunermut. Taava ilaanni misigisalerlugu soorlu uummatinni imaluunniit sakissanni iluaalliortarlunga. Ferialaarninni iluaqutigisorujussuuara taanna massakkut tammartuusivoq imaluunniit tammarpoq. Ima tilleruluttarnera tamakkua. Taava misigivunga aamma qasuerserluarsimallunga. Taavalu nutaanut piareersimasutut misigivunga. Nalunngilara aamma qaammaterpaaluit YouTubemi peqarnikuunanga aamma peqquteqarpoq taanna. Aamma neriuppunga arlaatigut paasisinnaassagissi. Jeg kan ikke være på, soorlu imannak. Tamatiguinnaavik hele tiden taanna saperallarpara. Qilanaarisorujussuuara aamma suliaqaqqittagulernissaq aamma nutaanik misileraanissaq. Neriuppunga arlaannik paasisaqalaarsimassasusi imaluunniit ilikkagaqalaarlusi, neriuppunga arlaatigulluunniit misigisimasamma ilamininnguit misigilaarsimassagisi, paasillugillu soorlu. Der er nogen, der skal til en svømmehal, og så tager vi resten ud til en mark. Scener nærmest. Jo. Vi må have tre, max. Altså seks scener, fordi det er jo mig, er jo samme humor. Okay, så. Jamen, nu er vi kommet ud til Rågeleje. Hvad er det? Hvor at vi har fundet nogle bakker, hvor der ikke er noget så meget forgrund. Det er optaget af fire, og vi er ude på en mark med en masse får. Vi skal ikke bruge fårene, men vi vil meget gerne klappe fårene. Vi skal ud og filme i aften. Vi har en stjernekikkert, vi har en himmel, vi har en bakke og en masse får. Og så har vi Victor, som meget gerne vil have et billede med får. Selfie-kongen. Hvad laver vi her? Filmilioriartortugut. Maani immiutussaagatsigu ataataq ernerlu teleskoppilerlutik pikani asarujoortut tassani. Prøver altså lige at bryde på den her, så håber på næste kan vi gå ind og kigge på. Skal vi ikke gøre det? Do not look at me judgmental. Så, Mathias, går det godt? Ja, jeg mangler sgu lidt ledning. Der er i hvert fald Til? Til noget lys. Og til mit gode humør. Kan du forklare, hvad vi laver? Ja, det burde jeg nok kunne her på H4, ikke? Men vi filmer folk på en bakke. Jeg har ikke helt forstået, hvad projektet går ud på endnu, men jeg håber, det kommer i postfasen. Noget med Nå, nu er det bare en test. Ja, Rusland. Så vi kører den test, vi er en halv time bagud. Og en svømmehal. I don't know. Okay, immaqa ukioq affanngulerpoq immiussigamali soorlu imatut. Tassani aatsaannguaq takorikatsinni Sverigemiinninni immiussivunga taakku eqqartorpakka aamma immaqa eqqaariikkakka. Una ukioq affaa kingulleq susoqarnikuua. Well, atuartarpunga. Københavnimut naggataata tullia. Taava aasaru naggataamik atuartoqqittussaavugut taamaalereeruma, suna tamaat ingerlalluassappat, film- og tv-produktionsteknikeritut naammassissuunga. Tassami sinnattorivara nunanut allanut suliartornissaa. Ingammik Australia nakkutigivara. Soorunami aamma Danmarkimi aamma sulerusunnissagaluarpoq. Puigornikuunngilassi aamma ilassi, ingammik subscribersimasut aammalu isiginnaallattaasut tassami unitsikkallarakkulu massakkut pisoqartorujussuunikuuvoq ingammik aamma YouTubemi. Aamma tikilluaruneqakuttuussapput YouTubemi ikkussillattaalertussat imaluunniit ikkussillattaalernikut aamma illertaajariga aamma ikkussillattaalersimavoq. Massakkut aaqqiiminikuuvunga, aamma eqqaallatsiarpara soorlu suli ullaakkut trænillattaalerlunga. Allanngunngaatsiarnikuuvoq soorlu 2018-imi allannguutinik ulikkaarpoq, taava kisianni allannguutaanngitsut ikittunnguupput. Kisianni ilisarnartorujuit. Suli sisamanngunnikkut nakaatertarpugut kammalaatikkalu, taava kisianni opgradererniarlutigu eqqarsarpugut soorlu immaqa pannakaat Pancake Thursday, suli Pancake Thursdaysiutillugu nikisinngikkaluarlugu. Naak immaqa weekendimi kammalaatit piffissaqarnerugaluarlutik. Eqqarsaatigigaluarparput kalaaliminernik ilaartorlugu, taava immaqa pannakaat naggasiutigisarlugit. Kisianni una Pancake Thursday 18-nikuugaratsigu immaqa eqqarsassuugut qanoq for, it's not the same as before. Kisianni neriuppunga 2019 ajunnginnermik ingerlajumaartoq. I'm pretty sure ajunnginnermik ingerlassasoq. Aamma ajuusaarutigivara ikkussivallaarnikuunnginnama aamma. Nalunngilara apeqqutigineqallattaasartoq soorlu aamma PUBG-mi spilleraangama. Hey, Johan, qaqugu tullissaa takutissuara. Yeah, I'm working on it. I'm working on it. Qaqugu tullia, qaqugu tullia ikkusseqqissamarpit. Taannaanngilaq, it's not the pressure. Taamaallaat una misigigama piffissanngorsorisoq makkua suut pisoqarsimanersoq, qanorlu pisoqarsimanersoq, taakku oqaluuserilaarnissaat. So that's what happened. 2019 tikilluaqqukuttoorpara med åbne arme. Aamma neriuppunga subscribernikut malinnaasut aamma nuannersunik aamma ilikkagaqarnartunillu ikkusseqqillattaalerumaarlunga. Taamaallutalu aamma siunissami qanittumi takoqqikkumaartugut. Qujanarsuaq una video isiginnaalaarsinnaagakku. Tulliani takoqqikkumaarpugut.